Аҳаскьын архра, аҵлақәа реилыхра, урҭ ршьапқәа рышәра уҳәа ирацәоуп ахақәиҭра ашҭа иаҵанакуа абаҳчаҿы имҩаԥырго аусурақәа. Мчыбжьык иалагӡан ари адгьыл ҵакыраҿы игылоу аҵлақәа зегьы еилыхны иалгароуп. Агроном Оҭар Бигәаа иажәақәа рыла, уажәааны аҵлақәа реилыхра иахьаҿу аҵиаа иаԥырхагам. Адгьыл ҵакыра иахьа абри аҵлақәа зықәгылоу ҩ-десҭынк ыҟоуп, ус аплощадкақәагьы иацуҵозар хԥа рҟынӡа инаӡоит. Жәамшҟа еиҭа абас аусқәа зегьы хыркәшахоит ҳәа сгәы иаанагоит, ишахәҭоу зегь рыла ихырффаны, еилырганы, абас ицқьаны, аиааира мшы иазхианы, абас иҟалап ҳәа сгәы иаанагоит. Ауаа иҳамоу зынӡагьы ирацәам, иҟоугьы дасу илшо ҟаиҵоит, иахьахәҭоу дгылоуп, ианаамҭоу иусура аан дыҟоуп, абас аусқәа зегьы хар амамкәа ицоит, ҳусуцәагьы нас иҳадгыланы ус ҳацыруеит. Аҟәа ақалақь Ахадара акоммуналтәи анхарҭатәи усбарҭақәа рхаҭарнакцәа аҭааны ирбеит Адлеиба имҩаду иаҵанакуа анхарҭатә ҭыԥқәа. Араҟа мышқәак раԥхьа ауааԥсыра ирыҭан аиааира 25 шықәса ахыҵра аламҭалазы рынхарҭатә ҭыԥқәа рыкәша-мыкәша иҟарҵараны иҟоу аусурақәа рсиа. Ари аҭыԥ аҿы амҩа акаҭран ақәҵара иаҿуп, уи ахәҭак хыркәшоуп, амҩа иаԥну аҩнқәа рҿы инхо ауааԥсыра рҿаԥхьа дрыцқьароуп, уи адагьы раандақәа ршәыроуп. Иахьазы урҭ аусурақәа знапы алазкхьоугьы маҷым. Аҟәа ақалақь анхарҭатә усбарҭа аиҳабы ихаҭыԥуаҩ Емма Хәарцкиаԥҳа илҳәеит, амза 20-нӡа арыцқьарақәа зегьы хдыркәшараны ишыҟоу. Асасцәа дуқәа аауеит, нас ирыцқьазароуп, иԥшӡазароуп, уи усгьы, аха уажәы Владислав Григорьевич иҳаҭгәын ахьыҟоу азы абри амҩаду иаҳа ахылаԥшра аҭахуп, убри азыҳәан уа аизарақәа ирацәаны иҟаҳҵахьеит ақалақь ахадараҿы, ҳдомоуправцәа еизганы ираҳҭеит иҟарҵаша. Уажәы амҩаду ианалгалак, иаразнак аҿықәқәа ирықәланы акоммунальное управление абри зелёное хозяйство ҳәа ирымоу рызегьы ықәҵаны, абри амҩа аҿықә ижәбо абарҭ аҵиаа дуқәа иҟақәоугьы уи зегьы дрыцқьоит. Ҳахаауа зегьы иаҳбеит, уаҩ днымхаӡакәа абас адгьылқәа аанкыланы ишыҟоу убаратәы иҟоуп, убри зегьы иахыҵәаны иҟоуп. Абыржәы аамҭа кьаҿ иалагӡаны изтәқәоу ҳзыԥшааргьы бзиан, аха иаҳзымԥшааргьы ҳхәыцроуп. Адлеиба имҩаду аҿы иху ацҳа аиҭашьақәыргылара ахахьы иагеит Аҟәатәи ауараштә зауад. Уажәы араҟа аиҭашьақәыргыларатә усурақәа хацыркуп. Фатима Гергиаԥҳа, Артур Каландиа, Аԥсуа телехәаԥшра.